So cogydd ydw i a ddim ffarmwr. Dwi ddim yn trio cocsio na ffarmwr ydyn ni. So dwi 25 acres. Pryd i brynu'r tŷ, oedd haid iwsio'r tir, a wedyn y peth amlwg oedd, reit, 2 tŷ bwyta, sut allai gynhyrchu cynnyrch o'r safon gorau i'r 2 tŷ bwyta. So i Bryn y Porthaeus yn Mae Colwyn ac i'r det sy'n Llundain. Dwi'n dod o ochr o teulu ffermio. So dwi o stoc ffarmwr fel dweud. Wedyn, dechrau siarad fod dad beth dylai ni wneud, sut dylai ni wneud o. Ac dad was wneud, wel, ti'n rhoi Welsh Black Beefs. Mae o, allan nhw fynd ar y tir, ddim dyfetha'r tir, ond dwi'n ni'n dechrau wneud strip grazing. So, gan bod ni'n cadw'r gwartheg yma, dyn ni eisiau wneud siŵr yn bita bob peth sy'n o'r ffarm o'r tir. So, dyn ni'n strip grazio, gwella'r tir, gwella'r pridd, sy'n mwy o carbon footprint, all of it. Ond y rheswm dyn ni'n wneud ydy, mae'n rhoi blas da i'r cig. Dyn ni'n gorau defnyddio'r tir, ond ddim hamburger dyn ni'n dweud. Mae dad was yn dweud, a taid was yn dweud, dyn nhw'n gwneud tir dim mwy. So rhaid i edrych ar ôl o. Ddim wedi difetha'r tir, ellai'n prynu mwy. Ellai brynu cae arall, ond os yw'r safon ddim yna, di'r safon ddim yna. A mae'n cymryd blynyddoedd i ddod y safon dôl i mewn. So dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod iddo fi bersonol fel cogydd, dwi'n tyfu gymaint o llysiau, cael y cigeidion lawr. Dwi eisiau trio wneud o ar y ffordd gorau, so ellai dim cysgu gyda nos, bod dwi'n gwybod dyn ni'n trio wneud y peth gorau. So, bob beth yn y pwynt yno. Yn y ha, mae'n jam-packed yn acre. Ti'n hoglau ti'n cael? Ie, tomatoes yma. Mae'n ffantastig, tio. A dim hogyn yn rawd, oedd o'n bita lot o llysiau, wan, bita pys sydd bin. Mae'n bita fwy na mae'n bigo. Mae'r blas o'n tyfu dy hun. Wel, ond ie. A wedyn mae gen i gyd o'r kale, kailettes, sprouts, 2 artichokes. So mae hyn i disgu nhw am blow. Beetroots ar ôl. So dyn ni beth yn taflu ddim byd i ffwrdd ar diwedd y flwyddyn, mae'r gwartheg yn cael o, neu ti'n gadael neu compost. So ti'n mynd gwastraff ddim byd, so un o'r sy'n ffesant yn cael o, a mae'r ffesant yn digwydd i fod ar blat rwy'n, mae'n iawn di. So mae'r gylch yn gyflawn yn di, lle ti'n bwydo bob peth, tio. Ond hein, dda kailettes, mae hein yn newydd. So mae'n hwng, cabbage a sprouts, chi'n gweld cha, just pen bach, a dyna fo, ti'n bita fo le. Mae'n ffantastig. Chi'n gweld, mae'n tyfu... Sut bys eich mwcio? Mae'n bach o ddŵr yn menyn, halen. Mae'n felys. Ti'n mwyn dweud, ynddo, mushrooms a bees, the 2 most important things on the planet tonight. Mae mushrooms yn neud y bacteria dan y ddaear, a hein sy'n neud bob beth i'ch ben y ddaear. So heb hein, sydd ddim cael lot o lysiau a ffrwythau a pethau. So 2 illtir yn y fflio, ynddo, nhw'n dweud. So mae'n gymaint o bethau yma. Mae hwn, mae'n borich yma, mae bob peth yma. So, ie, so dyn ni'n lwcus, mae'n white clove, mae cain yn llawn o white clove, mae'n dweud. Ie. So dyn ni'n ti'r orchard yn y gwylod, ti'n pollinate hwnna, y figs, ti'n bob peth yma'n dweud, tio. Ie, neis i ddweud. Ti'n gallu weld dan bach lyn i chi, dwi'n dorri'n hanner, uffon o dan fawr, a wedyn trin o, wedyn torri ar o. Lle byw ar y tir, byw hefo'r tir ynddo. Dwi'n meddwl, dwi'n beth mae'n bwysig. Ti'n dod o stoc ffarmwr, dwi'n cofio ar ei dat brynu bach o goedwig, ac oedd o'n sefyll yn am awr, meddwl be o'n di wneud efo grych, ac oedd o chainsaw ni law, a fo danio'r chainsaw, ac efo stopio. A sef, beth mater? A sydd y daid yn choi'n i fedd, os ni'n torri'r grych, so ni'n blygu'r grych. So wedyn, ar ôl hynny, dwi'n dechrau plygu bob un grych da ni'n hoed i mewn o'n. Plygu grych yn well ar gylchedd, lle mae fwy o bryfyd, hedgehogs, so mae fwy o corodon, a mae'n sigyn fwy o carbon. So dwi'n pa ffordd ti edrych ar o,
Mae'n well yndi. A mae'n stock fence hefyd. Yndi, mae'n helpu stock fence wneud. Ac hefyd, ti'n gwybod talu wedi blygio yn cael o'i tractor a, ond ti'n gwybod tractor y tir, hambygio'r greswach, mae bob beth yn ysgafnach yndi. So chdi weld, Jim ar ei helpu ni blannu'r grych, y ddau grych ti wedi gweld, a dyn fo ar ei blygu hein. So efo gael blygu o 2 flynedd yn dol, wach tair. So, mae'n drwchus, mae angen i dorri o. Mae'n dorri o flwyddyn nesaf. Wwan, mae o mor wyrdd, mae'n rhoid shelter tŷ. Yndi. Ac mae'n rhoid tyfiant a bwyd i bwyd natur. Bwyd natur yna, adar bach, mae pob beth yn o. Dyna fi, dwi eisiau... Na byw i Llundain am trwy'n oes i gyd. Dwi eisiau cael o beth lle gai ddweud, wel dwi wedi newid o beth am y gorau. A dwi'n gobeithio y dan bach o'r dir yma yn sydd ddim bych yn pentre Llandynog pyn o'n i adael o, oedd o well pyn i gael o. A dem bydd yn trio wneud. We are what we eat, a mae'n dechrau hefo'r pridd yndi. Dwi'n dod i gael terroir. So mae Ffrainc, mae terroir yn air bach, ond maen nhw'n defnyddio bob dydd, tio? Mae'n mor bwysig, os ti'n prynu gwin da, wnaeth o fynd syth bin, pa mor gwin blas o'n dda? Wel, y pridd. Mae'n mynd syth i'r pridd, dim fo fel sgiliau, neu ddim ond i blannu, mae'n mynd syth i'r pridd, terroir. Dyna lle sydd ysgu fel cogydd, fel hogyn cefn gwlad cyn mynd i Llundain, ti'n gwybod peth yn tyfu yn y tir, bla bla bla, ond ti'n dechrau dall gwahaniaeth tir a be mae ti'n gallu gwneud yn tir, mae'n wahanol llefydd, a pan mae'n bwysig yn beth ti'n siarad efo Ffrancwr, lle mae'n cynnyrch o safon, a mae'n mynd bob tro, peth cynta, pa mae'n dda, tir. Bob tro. Ac iddo fi, dwi wedi cymryd hwnna fel cogydd a trio hoed o'n dol mewn i'r tir.